La fontaine de Boileau. Épître à Madame la Comtesse Mollet. Dans les jours d'autrefois, qui n'a chanté Baville? Quand septembre apparut, délivré de la ville, le grave parlement assis depuis 10 mois, Baville se peuplait des hôtes de son choix, et, pour mieux animer son illustre retraite, Lamoignon conviait savant et poète. Guy Patin accourait, et d'un éclat soudain, faisait rire l'écho jusqu'au bout du jardin. Soit que, du vieux Sénat l'âme tout occupée, il poignarda César en proclamant Pompée, soit que de l'antimoine il compta quelques tours. Huet, d'un ton discret et plus fait à la cour, sans zèle et passion causait de toutes choses, des enfants déjà faits, ou même d'une rose. Déjà plein du sujet qu'il allait méditant, Rapin vantait le parc et célébrait les temps. Mais voici des préaux amenant sur ses traces l'agrément sérieux, l'à propos et les grâces. Oh, toi, dont un seul jour j'osais nier la loi, veux-tu bien, des préaux, que je parle de toi, que j'en parle avec goût, avec respect suprême, et comme t'ayant vu dans ce cadre qui t'aime, fier de suivre à mon tour des hôtes dont le nom n'a rien qui cède en gloire au nom de Lamoignon, j'ai visité les lieux, mais la tour et l'allée où des fâcheux t'amusent et pieds à la volée. Le berceau plus couvert qui recueillait tes pas, la fontaine surtout, chère au vallon d'en bas, la fontaine en tes vers, polycrâne et penché, que le vieux villageois nomme aussi l'arraché, mais que plus volontiers, pour ennoblir son eau, chacun salue encore fontaine de Bouleau. Par un des beaux matins des premiers jours d'automne, le long de ces coteaux qu'un bois léger couronne, nous allions, repassant par ton même chemin, et le reconnaissant, ton épître à la main. Moi, comme un converti, plus dévot à ta gloire, et près du flot sacré, je me disais d'y boire. Mais, hélas, ce jour-là, les simples gens du lieu avaient fait lavoir de la source du Dieu. Et de femmes, d'enfants, tout un cercle à la ronde, occupait la naïade et m'en altérait l'onde. Mes guides, cependant, d'une commune voix, regrettaient le bouquet des ormes d'autrefois. Haute cime longtemps l'entour respectée, qu'un dernier possesseur à terre avait jeté. Malheur à qui, docile occupé d'intérêt, déshonore le front d'une antique forêt, ou dépouille à plaisir la colline prochaine, 3 fois malheur, si c'est au bord d'une fontaine. Était-ce donc présage, au noble des préaux, que l'âge tombant sur ces arbres si beaux et ravageant l'ombrage où ces gaillards t'amusent? Est-ce que des talents aussi la gloire s'use, et que, reverdissant plus d'une saison, on finit, à son tour, par joncher le gazon, par tomber de vieillesse ou de chute plus rude, sous les coups des neveux dans leur ingratitude? Ceux surtout dont le lot, moins fait pour l'avenir, fut d'enseigner leur siècle et de le maintenir, de lui marquer du doigt la limite tracée, de lui dire où le goût modérait la pensée, où s'arrêtait à point l'art dans le naturel, et la dose de sens, d'agrément et de sel. Ces talents-là, si vrais, pourtant plus que les autres, sont sujets au rebut des temps comme les nôtres. Bruyants, émancipés, prends aux neuves douceurs, grands écoliers riant de leurs vieux professeurs. Si le même conseil préside aux beaux ouvrages, la forme du talent varie avec les âges. Et c'est un nouvel art que dans le goût présent, d'offrir l'éternel fond antique et renaissant. Tu l'as reçu, Boileau, toi dont la ferme idée fut toujours de justesse et d'à propos guidée, qui d'abord épura le beau règne où tu vins. Comment aurais-tu fait dans nos jours incertains? J'aime ces questions, cette vue inquiète,
audace des critiques et presque du poète. Prudent roi des rimeurs, il t'aurait bien fallu sortir chez nous du cercle où ta raison s'est plus. Tout poète aujourd'hui vise au parlementaire. Après qu'il a chanté, nul ne saura se taire. Il parlera surtout sur 20 sujets au choix. Son gosier le chatouille et veut lancer sa voix. Il faudrait bien les suivre au boileau pour leur dire qu'ils égarent le souffle où leur doux chant s'inspire et qui diffèrent tant, même en plein carrefour, du son rauque et menteur des trompettes du jour. Dans l'époque, à la fois magnifique et décente, qui comprit et qu'aida ta parole puissante, le vrai goût dominant, sur quelques points bornés, chassait du moins le faux, autre part confiné. Celui-ci hors du centre usait ses représailles. Il n'aurait affronté Chantilly ni Versailles, et, s'il avait osé, son impudent essor se fut brisé du coup sur le balustre d'or. Pour nous, c'est autrement. Par un confus mélange, le bien s'allie au faux et le tribun à l'ange. Les pradons seuls d'alors usaient aux scuderies. Lequel de nos meilleurs peut s'en croire à l'abri? Tous cadres sont rompus, plus d'obstacles qui comptent. L'esprit descend, dit-on, la sottise remonte. Tel même qu'on admire en a sa goutte au front, tel autre en a sa douche, et l'autre nage au fond. Comment tout démêler, tout dénoncer, tout suivre, aller droit à l'auteur sous le masque du livre, dire la clé céleste, et, sans rien diffamer, piquer pourtant le vice et bien haut le nommer? Voilà, chez Despréaux, voilà sur toute chose ce qu'en songeant à toi souvent je me propose. Et j'en espère un peu mes doutes éclaircis en m'asseyant moi-même au bord où tu t'assis. Sous ces noms de cotin que ta malice fronde, j'aime à te voir d'ici parlant de notre monde, à quelques lamoignons qui gardent encore ta loi. Qu'auriez-vous dit de nous, Royer Collard et toi? Mais aujourd'hui, ils sont tout sujet de satire. À Baville, aussi bien on t'en eût vu sourire, et tu tâchais plutôt d'en détourner le cours, avide d'ennoblir tes tranquilles discours, de chercher, tu l'as dit, sous quelque frais ombrage, comme en un tusculum les entretiens du sage, un concert de vertu, d'éloquence et d'honneur, et quel vrai but conduit l'honnête homme au bonheur. Ainsi donc, ce jour-là, venant de la fontaine, nous suivions au retour le coteau et la plaine. Nous foulions lentement ces doux prés arrosés. Nous perdions le sentier dans les endroits boisés, puis sa trace fuyait sous l'herbe épaisse et vive. Est-ce bien ce côté? N'est-ce pas l'autre rive? À trop presser sans doute, on se trompe souvent. Le plus simple est d'aller. Ce moulin par devant nous barre le chemin. Un vieux pont nous invite, et sa planche employant nous dit de passer vite. On s'effraie et l'on passe. On rit de ses terreurs. Ce ruisseau sinueux a d'aimables erreurs. Et riant, conversant de rien, de toute chose, retenant la pensée au calme qui repose, on voyait le soleil vers le couchant rougir, des saules non plantées les ombres s'élargir, et sous les longs rayons de cette heure plus sûre, s'éclairer les vergers en salles de verdure, jusqu'à ce que, tournant par un dernier coteau, nous aimions retrouver la route du château. D'abord, en entrant, la pelouse apparut, nous offrit du plus loin une enfance accourue. Jeune fille de main en sa tendre saison, orgueil et chérapie de l'antique maison, fleur de tout un passé majestueux et grave, rejeton précieux où plus d'un nom se grave, qui refait l'espérance et les fraîches couleurs, qui sait les souvenirs et non pas les douleurs, et dont, chaque matin, l'heureuse et blonde tête, après les jours chargés de gloire et de tempête, porte légèrement tout ce poids des aïeux, et court sur le gazon, le vent dans ses cheveux.